Família Matebian kestiona Ministériu Públiku tanba seidauk halo investigasaun kle'an, maibé lori ona akuzasaun ba tribunál. Família Matebian hamutuk ho mate restu 12 Novembru hala'o konferénsia ba imprensa ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, iha Matebian nia rezidénsia, hodi hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba akuzasaun ne'ebé Ministériu Públiku halo ba kazu asidente tráfiku ne'ebé akontese ba Matebian Giselma Maria Fátima foin lalais ne'e. Iha konferénsia ba imprensa ne'e, Matebian nia aman kestiona akuzasaun ne'ebé Ministériu Públiku foti, tanba la bazeia ba evidénsia sira husi Matebian nia família, maibé rona liu família arguidu. Ha'u presiza liu justisa. Ne'ebé agora, daudaun iha ne'e, ha'u ko'alia klaru ba ita-boot sira, média, ha'u dehan hanesan ne'e. Kronolojia loloos xoke ha'u-nia oan feto ne'e, primeiru, ha'u bukti sira-ne'e ha'u hato'o hotu. Orsida imi média bele foti bukti sira-ne'e, imi bele leno, imi bele hatudu ba públika. Ha'u iha bukti hotu kedan. Iha momentu xoke tiha ha'u-nia oan, ha'u iha triste hela nia laran, prokuradór Benvinda, nia julga tiha ona, padahal ha'u-nia oan sei iha medu leten hela. Nia julga tiha ona fó suspeitu bebas husi ba ne'e. Nu'udar aman ida la laran moras. Tan ne'e mak ha'u dehan ba ne'e, ha'u atu ko'alia loos, kronolojia loos ne'e, nia xoke tiha ha'u-nia oan, ami bá hato'o hotu ona. Ami hato'o hotu kedan. Bukti sira ne'ebé mak iha, ha'u hato'o hotu kedan. Maibé, señora Benvinda, doutora Benvinda, la hasai buat ne'e ba iha juís. Tan ne'e maka juís foti sepihak de'it, foti nia, fó nia bebas. Ami laran moras, hanesan aman ida ha'u laran moras la halimar. Inklui ho ha'u-nia oan mane na'in-haat. Ne'ebé ha'u husu ba doutora Benvinda, ba doutora sira, doutora sira hotu-hotu seluk-seluk. Kuandu iha akontesimentu ida hanesan ne'e, favór, foti uluk dadus sira lai, maka ita-boot sira foti desizaun. Senaun, aban-bainrua, akontesimentu ne'e ba ema seluk, hanesan mós ba, agora akontese ba ha'u. Hanya sepihak de'it, rona husi sepihak de'it, ha'u ida mate-na'in, imi la mai rona buat ida, imi la foti nia, imi julga tiha ona. Iha fatin hanesan, defeza husi Matebian Giselma Maria Fátima hateten, nia simu ona notifikasaun husi tribunál atu prepara rekursu hodi hatama ba Tribunál Rekursu. Hanesan sai asistente ba iha prosesu refere. I horisehik loraik mak ha'u simu notifikasaun. I inísiu kedas, asistente i mós Ministériu Públiku prepara ona rekursu. Só de'it hein de'it notifikasaun husi tribunál. I horisehik loraik 4 oras mak ha'u simu notifikasaun husi tribunál. I signifika katak ha'u prepara ona atu hatama rekursu ba iha prosesu refere. Prazu normál 30 dias ba rekursu. I depois de ita-nia Kódigu Prosesu Penál altera tiha, durante ne'e prazu ne'e 15 dias. Mas konforme ita-nia prosesu penál ne'e altera ona, i prazu ida agora atu ba rekursu ne'e 30 dias. Signifika katak ha'u iha loron 30 prepara hodi halo rekursu. Inklui mós Ministériu Públiku. Ha'u Ministériu Públiku sei halo koordenasaun, liuliu ba iha prosesu titulár ba Ministériu Públiku ne'ebé titulár ba prosesu ida-ne'e, sei halo koordenasaun para depois hatama rekursu ba iha prosesu ida ne'ebé maka agora akontese. Família Matebian mós husu ba arguidu MSDC nia família atu tau konfiansa ba tribunál hodi prosesa kazu ne'e atu labele hamosu konflitu. Kazu asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Fomento 2 iha loron 13 fulan Marsu foin lalais ne'e, rezulta Matebian Giselma Maria Fátima lakon vida, maibé iha sesta foin lalais ne'e, Tribunál Primeira Instánsia Dili halo sumáriu ba kazu asidente tráfiku ne'e, no tribunál foti desizaun hodi fó pena prizaun tinan 3 ba arguidu MSDC, suspende ba tinan 4, no multa osan 5.000. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.